Lelei. Ko e lēsoni hono ua, kalasi komipiuta, ʻa e Haʻape Mata mei Langi ʻOkeleni ʻInesi. Uike Lea Fakatonga, 2023. Kulupu ʻa e kau toulekeleka, faingataʻaʻia mo tukuhāusia. Ako komipiuta kia kinautolu ʻoku toki kamata. Lēsoni hono ua. Ko e meʻa te ke ako ʻi he lēsoni hono ua. Fokotuʻu hao ʻīmeili. ʻUluaki, ko e ʻosi hoʻo lomiʻi e More Option he kamataʻanga mei he lēsoni ʻuluaki, ʻe ʻasi mai leva eni ke ʻai hao ʻīmeili foʻou. Hono ua, ʻuluaki ʻeke mai fehuʻi ke taipeʻi ange ho hingoa. ʻOsi pē hoʻo fakafonu, pea ke lomiʻi e Next ke ʻalu ki he peesi hoko. Tolu, fakafonu heni ho ʻaho fāʻeleʻi, mo fakaʻilongaʻi pe ko e fefine koe pe ko e tangata. Hono fā, fili ha ʻīmeili heni, pe te ke faʻu pē haʻo ʻīmeili. Hiki ʻi ha feituʻu ʻo tauhi malu ke ke manatuʻi. Ko e nima, ʻai heni hoʻo password pe lea fakapulipuli. Manatuʻi, tohi pea tauhi malu ia ʻi ha feituʻu ke ke manatuʻi ia ʻi he kahaʻu. Ono, fakahū heni hoʻo telefoni ke nau ʻoatu e foʻi fika fakapulipuli mo fakapapauʻi ko e tangata moʻui pē koe, ʻikai ko ha mīsini komipiuta. Fitu, fakafonu heni foʻi fika fakapulipuli ne nau ʻoatu ʻi hoʻo telefoni. Valu, toe fakapapauʻi heni ʻoku tonu pē hoʻo fika telefoni mo e ʻīmeili ne ke ʻai pea ke toki hoko atu. Hiva, te ke fili pē heni pe ʻoku ke fiemaʻu ke fakahū hoʻo fika telefoni heni pe ʻikai. 10, ko e konga fakaʻosi, ko hoʻo lau ke mahino ʻa e ngaahi lao mo e tuʻutuʻuni hoʻo ngāueʻaki ʻa e ʻīmeili. Pea kapau ʻoku ke loto ki ai, pea ke fakapapauʻi ʻaki hoʻo lomiʻi ʻa ē ʻoku ou loto ki ai, pe ko e I agree. Fakaʻosi, ko e fakatātā leva eni ʻa e anga e ʻasi hoʻo ʻīmeili. haʻapematameilangi@gmail.com. Ko e ʻosi ia ʻa e lēsoni hono ua, kātaki hoko atu ki he lēsoni hono tolu. ʻOfa atu, kulupu toulekeleka, faingataʻaʻia mo tukuhāusia, Haʻape Mata mei Langi ʻOkeleni ʻInesi.